develop noo ɲaameŋ, niŋ a tara ko bankoo maŋ tara kandariŋ. A keta balafaa ti baake. Gambia bankoo, duniyaa bee minaa jee kaŋ ko as a transit route for drug. I ye ɲiŋ koteŋ noo muta Ports Authority teŋ. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ye n na bankoo tiɲaa baake, a ye n na bankoo tookuyaa baake. And a si a tiɲaa noo le fanaŋ, because n na donors ɲolu niŋ mennu ka dookuwo ke, niŋ wolu naa a je ko Gambia is a transport venue for drug. I naata a je ko ntolu jaŋ dulaa meŋ ye a loŋ ko trafficking ka ke jee le to ka taa duniyaa karoolu bee la. Wolu niŋ wo la dookuwo a si a tiɲaa noo le. Niŋ a ye a tara ko ɲiŋ mansakundaa be ke la mansakundaa meŋ ye a loŋ ko i lafita wo bo la le. Woto wo drug naata ɲaameŋ, ŋa naa i ye a follow up. I ye a je ko a bota dulaa kaari le, and a keta teŋ, mennu ye a ke, i ye i ɲaatindi luwaa la. Niŋ a bota wo la, niŋ i ye i ɲaa baa la saayiŋ bankoo kaŋ jaŋ, every day, niŋ i wulita, i si a moyi ko i ye moo faa. I si a moyi every day, i si a moyi ko i ye sunkundiŋo rape. Every day, i si a moyi ko drug keta jaŋ. N na security reform, meŋ ye a loŋ ko laahidoolu mu a ti, meŋ ye a loŋ ko Adama Barrow la mansakundaa ye a taa Gambia citizenolu ye le. Aniŋ bankoo la kodi jamaa be wo kuwo kono puru ŋa security reform ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari muŋ ne ye a tinna a maŋ ke noo? Komi ŋa meŋ fo nuŋ, a tondi, president la kuwo to, jamfaa fo president la kuwo to. Moolu le be a kuwo kono, mennu ye a loŋ ko wolu le faŋo taa mu wo kuwolu ti. So niŋ i ko i be reform ke la, i niŋ wolu le be ɲoo je la foloo. Bari Mandinkoolu ka a fo meŋ ko niŋ fooroo be jaloo buloo kono, tannoo buka kosi noo. So niŋ Adama ye wolu bondi jee, tumoo doo ate la miiroo to, niŋ a ye wolu bondi sistemoo ɲiŋ kono, ate lafita a te wo soto noo la. So wo ye a tinna, the figureheads, mennu ye a loŋ ko moo si mennu je noo, a to de ɲiŋ security reform, wolu le be sistemoo kono still, up till now. So sistemoo ɲiŋ te change noo la unless we have this security reform. Wo le mu problemoo ti bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ Adama maŋ any way le je saayiŋ teŋ, presently, n si meŋ, bankoo moo la kuu le je, ate si meŋ ke noo saayiŋ, meŋ si wo ti, meŋ si wo londi noo. Only the change of government, wo le si wo ke noo. Ate la jeeroo be daameŋ bii, wo le mu palaasoo ɲiŋ ti. A maŋ tara Gambia la interest jiibee kaŋ saayiŋ de, palaasoo ɲiŋ, niŋ i ye a jiibee a la diyaamoo kono, i ka a loŋ ne. Ŋa dulaa kaari inaugurate, ŋa dulaa kaari ke teŋ de, a buka a fo. Security, meŋ keta, a buka wo fo. Niŋ i ye a jiibee Karto, meŋ keta jee. It's very unfortunate. No, Gambianolu niyo kuyaata, niyo le bota jee. Apart from that, i ye mennu muta, i la taamoolu waste, i ye maltraite bankoo kaŋ jaŋ. Sanyang. And many other places. Ate la interest danmaa kamma because of next term a lafita a saabu la.